Wendy Jenes, marik nagtipakik. Atip kerpay laeng, idol, di Jenes, atip kerpay laeng. Kaputag 16 taon, hindi Jenes, bumangon pa met lang, ha? Tangkan pala sa rukod met sika, natangkan pa lang mo. Wendy Jenes, itinay tanong ko daw. Ang ko na puputa. Aging gangaglagan na gitidakulap mi DJ. Tatutudwa kami mo dito, iti balay ka. Wendy Jenes, iti mo nagundaway. Amom na iti palatang ti sapati Jenes. Ininot nga nabuksilan. May katagiti palatang sa pati, Jenes. Nayarig ta kumatit. Yarig ta malasang ininot nga naregrig dagiti pagan-anay nati, Jenes. My God! Wendy Jenes. Uri bakit gayang pailaing napanik-nikak di Jenes na samit nga gayat iti bakit di Jenes. My God. Napangulupay sika. Kasalatag tawin laing kumay ti 40 ni Andre ti panagrik nak di Jenes kit dita. Nagdakiwas dagiti may iliwang nga maguna di Jenes. Kasalatag iti banyas nga agaro sibsib di Jenes nga agbirok. Nagbirok iti abot nga sumelselan na ti Jenes. Tunggalag karem na kiti hiling. Drio di Jenes. Kung nakmet ke, nakmet nga on ti Jenes. My God. Pagkamuan. Kunam to man, baka no, ibagam ta nga, buni, baka kunaman Drio. Maan meta, kunang kalatama ti Jenes. Wendy Jenes nagdakiwas na kitibigit iti na dumaduma nga parte. Paset iti bagi ni Andy Jenes. Akas kunak na pang lupay laing di Jenes. Nalamuyot pa laing di pakabuklan na. Wendy Jenes. Rikrinak ti bagik. Kaya na pala umarato kayang di Jenes. Kaya na pala umarato iti kaya pala umarato met di Jenes. My God. Natipker pa ilaeng sika, natipker pa lang umarado. Kapatagtawin nag-16 di Jenes. Wendy Jenes. Nagdanggay kami ng sisip iti diro ngayat di Jenes. Ngaring na nga pagpusel pa ilaeng ta. Napayagin na pa na Wendy Jenes. Numantay, medyo nagsirati kuweba na yat di Jenes. Inininot kung alinukatan manin di Jenes. My God. Wendy Jenes. Uri, damagin mo katakitag dingdingig do, dababakit dita di Jenes. Uri, no, dababakit na kita, damagin mo katakita. Kastay ko nakita mo, idol di Jenes. Uri, bakit? Numasulik, aglo idol kang katihi. Gusto ka manong, tas uko na tagi nilalangay. Uri, bakit? Numasulik idol, aglo. Kaskin ni Andy Jenes. Kaputan nag-menopause na idol. Tibagayo na sopnet, haan na idol. Medyo may napasibukam na gitalo na idol kita. Nagbabasa pa lang hanggang di idol. Tsaka mo manong lupa dahil pasatas mo kitwen siguro. Ay ken Wendy Jenes. Kasla tayo talon. Napasibukam di palay asam di Jenes. Napasapay na nga na Wendy Jenes. Wendy Jenes halay nga dagit tawon 30, 35 kada 40 ti kabala na para umarado ti Jenes. Kinayak pelaeng iti namindwa ni marado ti Jenes. Kuna ni Andy Jenes Andrew kurak nga bunga kabalit tagarato
Payak pa ilaing mitahan. Kinukunak DJ Nes. Medyo kamkamatik tianges ko na as Jemet nga talaga no ati mabandog kang arado di ba agal aling kamit sang ka DJ Nes makasi ka DJ Nes kasi kamit ngal alan napigsapay mo lati anang sub idol hala kasi ka when DJ Nes nag-submit na yat nga talaga no kaparbarwanan na pailaing sika mumutin na ba kami nga hanggang nakaraman itiluto niya po ako nada DJ Nes pagsasao nagitilan laki di ugma doon na when DJ Nes awang gayam tinubingan kinayat DJ Nes awang tinubingan awang tibinaketan kung talaga nga ti puso tag kinasat DJ Nes kasala tayo ti baro amin nga ay, DJ Nes baru amin nga aldaw para kada kami kini Andy Jenes. Nagsubmit siya. Ngayon manog panaglabas ti panawin Andy Jenes talaga nga may gawid met inot nga ala ko kapsot patirik na DJ sa numampay napigsapay lang kumatipugso ti panagdardana DJ Nes nga pariknak met kumapsot sika. Kumantyaw pa ini ano dato ma awanin na lakay kumapsot ka nguna nakit kunak men dato ma DJ na sa ala tulungan nak kadi ano karado nakmet bakit kung una tawet na DJ tulungan nakmet kukuna hangkat nga kastagas sawag tinulong when ala kay ag tinulong ta kung una na met DJ Nes lumampaya na panglumit lata ti bakit ko so nga medyo lama kay ayo lata met DJ Nes siguro kita dumdum ngking ka DJ Nes posible pala nga tamit nga aman idol DJ Nes intunol so tagtawen damagim to tawon da 60 DJ Nes nun yan tumit tirik nada DJ Nes kas kada kami kini Andrea DJ Nes when DJ Nes iti pinagpungan na iti lopo pagamuang ko na nagit kunam laing no hang datatag kakasat niya Andrew niya hindi tinapalabas kit kunam lano ate aso takim pusa habay nga ron kung kunak DJ Nes nga nakaarakop ta I love you bakit I love you tulo kayo mangot ko man tibanglo ng DJ Nes payat mantirik na ako nga ay apo ting-ting-ting tirik na DJ Nes sa garado man no madlaw naman siguro wanan lakay nakapsut hang ka makaaradon kukura natin niya when DJ Nes ko nagmeta apay gapotan dyan nga makaradon apay agbaliw panagayat hanto agbaliw nga paulos panagayat ko lakay o rin hang kanto makaaradon when DJ Nes na tatimbaga na kastamet kanyagan numan pa'y kaste ko nag-DJ Nes o nagtaon kami siksik talapsat palang bakit ko sika talapsat pa ilaeng ato pala atiwen na dagiti no kiti tawon la 40 nga dagiti taltalon DJ Nes ka atiwen na pa ilaeng nalinis pa nagkudkudil na hanga filter tiro pa na no dikit nga talaga natin nalinis DJ Nes ay naasikaso iti when DJ Nes nagsamit nga talaga ti ayat no gininayat ti tumungkal mo isang ka di DJ Nes pas kada kami kinyan numan payad dalat ta dagiti met hasardam kada parbangon nga masapol time met lat ta DJ Nes ti umarado ng nukas niya ay kukuna ka bakit pangasin ta tulungan na kukunak lat ta DJ Nes
When idol di Jenes, ti panaglabas ti panawen, awanen, iti pagkunakpay, agkikinawatan met dagiti anak ni di Jenes, ken iti apo, kasulada dagiti kakabsaten sika. Dagiti liday, di nga napasarami, kinawan ang iti patpateg mi nasukatan ti kinaragsaken, idol di Jenes. Numan pa'y naragragsakak pa'y kumano, ore kumano inaltaw nga makaradwak, idol. Medyo lumangan-langanin. Yung kung kunata si kadagiti nagtuma, naluko damit. Aji kanu igat, idol. Kunata, met kanu palaeng. Nalakay ta pa nagtilingor ti igat, idol. Pagsasaon sa lanaya niya. Kaya mo ay manong kunohon niya. Tingiti kong kunata. Awanin iti kunak, makunak pala, awanin ti makunak iti kinaragsak ti panagdirmit. Panagdinamik iniyang kastamit, kita nakmididyan na naragsak kamin. Dagiti sinurdo di damo, panakapukaw iti patpategmi, nasukatan iti awan tumartap, akinaragsak ti Jenes. Numan pa ay, katagiti nga panawenin. Sumagsagay sa lang ti panag-arado konti Jenes. My God! Mapamit tayo na nga agtumugen, idol. Ket kastan, idol, ading ti Jenes, agyaman ti anos mo nga nang surot ke nang unos dahiti nga pakasarita ak ti Jenes. Ket sa pela kumata na kayo paayak iti liwliwa ken ragragsak kadag iti dimngeg. Kastay ko na ka ading idol ti Jenes, madanon tumit ti panawen nga kasla kanya kata, madanon yung tumit na kita. Sila kata kami kinian. Ana, sa pela ko mata, naragsak kay tumit. Kasi lati, ragsak at ragsak grabe, iti agdama. Yak mabubustag yaman kata kayo amin. Wala kita tanto tibigan, idol. Ilibre kan to ti, dito kayat mo, empanadawan no, Jollibee, idol, di tabigan. Okay, i-message kan to. Regards sa DJ Nes, manipod ka na kaya amin Ilocano Music Club. To'y pagayam mo. Manong mo, Andrio. Lilungan mo ko na, manong ko na. My God. Kastamit tengkin ni manang mo nga, Andrea. Binisiyata yung ilong ko so, DJ Nes. Idol, po, mga, po, magpapaapal kami din, Idol, Andre. Papaapalan ni DJ. Kinaksuman, kaya bagbagang mga bakit mo, no, mabalim pa ng ilabas dita, Plaza Burgos, ng kukunam. Mano, kinaktuman. Joke lang, wen. Yung nalapsat, sigama na ibagan. Nalapsat siguro pala ni manang ko, Andrea niya. Okay, thank you very much, Idol. Tiyan, anos mo nagsurat. Numan pa siguro ang kayo makaanake. Tanda mo, tawain yun.
Ano silang idol. Una damit idol, mamati ka at ibang DJNS. Una damit at dagiti pilusupo. Mataptao ko na dat pilusupo doon na DJNS. Kapig sa nga parte na bagi. Kunak met idea mo mga dila. Apa yung dila? Ay, kaya no, dumikag pangato da dapan ko na kit. Pilusupo ka mo binga. So, namagets mo aja idol. Dila latan na idol. Tadilan. Ngayon at kailanman
Okay guys, the giant tayo na tatayo nga.